Bueno, y hasta acá nos tocó comenzar como no me gusta, con tornillos pelados, muchachos. Es muy fácil quitar esos tornillos, pero no entiendo por qué hay personas que los pelan. De pronto no utilizan lo Vea, que... una de las cosas que más dificulta es esto. Muchas veces llevamos las motos a cualquier taller y hay muchos expertos en dañar tornillos. No entiendo por qué, si para eso es el destornillador y todos sabemos que no podemos... Este, por ejemplo, no sirve para esos tornillos. Es este el que sirve. Entonces, vea, pasa esto, muchachos. Que entonces ya después nos vemos embalados porque hay tornillos rodados y esto no lo sacan así. Pues ya mandamos a sacarlos, ya solo quitarlos. Y listo. Vean, pues después de tenerlo así, estábamos mirando filtros, hay que cambiarlos. Quitamos todos estos tornillitos, tan, si los ven, y ya para sacar ¿qué? Toda esta tapita. Bueno, vean pues, entonces acá le estoy haciendo este mantenimiento a esta. ¿Y qué le vamos a cambiar? Sí o sí, daditos, porque esos otros se están encocando ya mucho. Esto, miren, hasta suena, eso está ya morido. Este que ya vieron que estaba muy mal, ya acá le puse los taponcitos nuevos. Vamos a lavar y colocamos para que ya ustedes vean que el sonido va a cambiar demasiado. Estos también que están malos, este ya lo traen y listo, queda lista la niñera. Y usted dice que... Y listo, finalizamos. Vamos a ver cómo nos quedó, cómo dice el tiempo después.